Nyob zoo, kuv rov qab los tham ib lub chaw me me ntawm no na. Zoo li lub roob no nws laug los zoo, ib yam los koom zoo kawg nkaus li lawm. Sab laug muaj zaj ntsuab, sab xis muaj tsov dawb, tom qab muaj vaub kib, pem hauv ntej muaj yaj yuam, ib yam zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Tej laus ib co lawv pheej, tej laus mas lawv hais lus ua lus paj lug ntau xwb yom. Zoo li lub teb no mas, lub chaw no mas nws yeej zoo kawg li lawm. Tej laus pheej hu tias hwv puag looj no yom, hwv puag looj no. Tej laus pheej hais lus no mas tej hluas tsis paub hwv puag looj yog dab tsi ni, ho looj puag hwv no yog dab tsi no lawv tsis paub yom. Hwv puag looj no ces tej laus hais tias tsov puag zaj no na yom, tsov puag zaj no ces zoo, lawv tej laus mus saib chaw tej laus, lawv tod mas zoo kawg tab sis mas hwv puag looj lawm os no ces yog, nws yog zoo li no yom, ces lawv hu tias zoo tsis tag ces tej laus thiaj pem lus li ntawd. Yog hais tias zaj, tsov puag zaj no ces nws zoo tsis tag ces lawv tej laus pheej piv lus li ntawd. Lub chaw zoo li no lub no ces yog tsov puag zaj no yom, tsov puag zaj no ces kuj zoo kawg thiab tab sis mas zoo tsis ntev ne yom, zoo tsis ntev. Thiab ib hais tsis sib mloog yom, Suav mas Suav tsis, kev kawm mas Suav mas Suav hu no, Suav hu sab laug no mas yog, sab laug no mas Suav hu tias tij laug no, sab xis no mas Suav hu tias kwv no. Ho peb Hmoob hu no ces sab laug no ces yog tub na, tub sab na, sab xis no ces yog ntxhais sab no yom. Mas kev kawm tiag tiag no mas sab laug yog tub sab no no kuj yog thiab, sab xis yog ntxhais sab kuj yog thiab, tab sis nws yog tsis tag na. Lub chaw no yog nws tig tsis haum, zoo li qaum teb tig rov qab teb mas tub thiab ntxhais sab mas yog sab laug sab xis no hu na. Tab sis yog lwm lub teb chaws tig los ces tsis hu los. Qhov no lam muab piav me me no peb tau saib ua kev kawm yom, hais tias peb hais txog sab laug sab xis pheej tias tub thiab ntxhais no mas peb hais nws tsis yog, tsis thooj li ntawm 100 percent na. Kev yog sab laug siab tub zoo xwb no nws kuj tsis yog thiab os. Sab xis siab hais tias ntxhais zoo nws kuj tsis yog thiab os. Yuav tsum saib hais tias sab siab ntawd ne nyob hnub tuaj los yog hnub poob, nyob qhov twg, mas yog tus tub twg li no mas nws yuav tsum mus li ntawd os. Yog thaum saib mus siv tiag tiag mas mus li ntawd lawm. Qhov no kuv lam tham me ntsis qhov ntxhais thiab tub thiab zaj thiab tsov sib puag, lawv tej laus pheej pem lus li ntawd. Los muab tham me me no rau peb tau mloog tau ua kev kawm. Qhov twg yog peb kuj yuav, qhov tsis yog los peb mam li sib kho dua mus na.